Хулари суйлавҫӑсем ялтисенчи пекех хастар пулманни ку хутӗнче те палӑрчӗ. Елчӗк, Патӑрьел, Красноармейски, Шӑмӑршӑ районӗсенче суйлавҫӑсен 95% ытла хӑй шухӑшне пӗлтернӗ пулсан, Шупашкарта 50% ытларах кӑна. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх вара вӑтамран республикӑри суйлавҫӑсен 64%-не яхӑн сасӑлава хутшӑннӑ. 1939-мӗш суйлав участокӗ Шупашкарти 4-мӗш гимназире вырнаҫнӑ. Бюллетеньсене шутлама пуҫланӑ кӑна-ха, пӗтӗмлетӳ кӑшт каярах пулӗ. Комисси пуҫлӑхӗ Нина Михайлова каланӑ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑтарту вӑтаммисен шайӗнче пулӗ. Комисси пайташӗсен йышӗнче вуншар ҫул суйлав ӗҫӗнче тӑрӑшакансем те пур. Вӗсем аслӑ ҫулхисемпе танах ҫамрӑксем те хастарлӑх кӑтартнине палӑртаҫҫӗ. Сасӑлав паян ҫиччӗмӗш кун, сасӑлав пӗтрӗ ӗнтӗ. Малтанхи кун сӗре нумай ҫын килчӗ. Халӗ вот сасӑсене алӑпа шутламалла пулать пирӗн. Ун хыҫҫӑн паллӑ пулать мӗн чухлӗ ҫын сасӑлани. Улт тӗлне пирӗн 50% урлӑ каҫнӑччӗ. Юлашки результатсене пӗлместӗп. Уже паллӑ пулаҫҫӗ. Мана кил тӑрӑх ҫӳреме вне помещени теҫҫӗ кӗртнӗ. Ултӑ кил тӑрӑх ҫӳрерӗмӗр. Пурте халӑх ӑнланса, йышӑнса, кӑмӑл туса сасӑларӗҫ. Суйлав лӑпкӑ иртсе кайрӗ, тӗрӗс-тӗкел. Ҫавӑнпа пурне те кам хутшӑннӑ, кам ӗҫленӗ, пурне те тав тӑвас килет. Сасӑлав вӑхӑтӗнче кӑна мар, вӑл вӗҫленсен те сыхлӑх йӗрки пирки манма юрамасть. 4-мӗш гимназире те ытти шкулсенчи пекех сасӑлавпа ҫыхӑннӑ пӳлӗмсене сӗтел-пукана ҫуса тасатӗҫ, дезинфекци тӑвӗҫ. Паллах, санитари нормисене никам та пурин те пӑхӑнмалла. Сасӑлав пӗтнӗ хыҫҫӑн пӗтӗм шкул, ҫак помещени анчах мар, пӗтӗм шкулӗпе пирӗн питӗ пысӑк дезинфекци пулать. Шантарса калатӑп, куратӑр ӗнтӗ, пӗтӗм сӗтел-пукан та вӗсем вӗсене пурне те ҫуса тасатса, дезинфекци растворӗсемпе майласа классене каялла майласа хуратпӑр.